Fatihah hana padub blaih boh tasydid, hana mupat, hana muphom, nyan jahé. Jahé nyan kon han abéh S1. Jahé nyan kon han abéh SD. Jahé nyan keutika na agama lam bab huköm tanyoe ureuëng peubuet ibadat, hana tatuho jalan teubiet, hana tatuho solusi, nyan geukheun, walaupun sikula cukôp panyang teuh. Nyan meutuwah, nyoe kheueh makna bék jahé, beudôh ék bak beuet. Meunoe beuet, mi meutuwah, bék ilée meuteun neuduek. Dubna pahala jak beuet teungku, geupeugah lé Syekh Jalaluddin As-Suyuti. Ureuëng jak beuet nyan pahala peureuseh, lagée neumeuseudeukah 1000 boh kuda keu ureuëng muprang. Ék neumeuseudeukah 1000 boh kuda? Ha ék. Geulantoe nak meurumpok pahala 1000 boh kuda? Puta keu. Ho tajak? Ék beuet. Pahala jak beuet peureuseh geupeugah Nabi, tho meurunoe saboh bab. Nyan lagée ipeubuet ibadat sunat 1000 boh rakaat. Ék neupeubuet 1000 boh rakaat? Ha ék, cara nak meurumpok 1000 boh rakaat? Puta keu ho jak? Bak beuet lagée nyoe neuduek. Koma pahala jak beuet peureuseh lagée 70 thon umu lam ibadat, hana rugoe meusiuroe. Ék taibadat ban 70 thon? Ha ék, nak meurumpok 70 thon ibadat? Puta keu ho jak? Ék beuet. Sigoe jak beuet meurunoe santeut lagée puasa 3 buleuen puasa sunat. Teuma ha ék tajak, ha ék tapeubuet. Puta keu ék beuet ka pahala lagée jih. Pahala jak beuet saboh bab meurunoe peureuseh lagée seuôn keureunda ureuëng maté 1000 droe. Na gampông nyoe teungku nyang seuôn-seuôn keureunda ureuëng maté 1000 droe. Gohlom trok 1000 ka maté droe-droe geuh. Puta keu ék beuet ka meurumpok pahala 1000 boh seuôn keureunda. Meunyoe taneuk peugah pahala jak beuet ma meutuwah, cukôp leumpah le. Ban ka tajak beuet, ka gét akai. Droeneuh ureuëng inong ban neujak beuet, watée neueu lakoe, teuingat laju, nyan kheueh syeuruga lôn. Pat tateupeue? Ngon na beuet. Mi meutuwah, sigohlom neumeunikah, pat syeuruga droeneuh? Bak mak bak ayah, watée ka neuijab kabul, ho syeuruga ka? Bak lakoe. Aci neueu keudeh keu na linto droeneuh ideh. Ho ka geujak Malaysia pu? Meunyoe na, nyan keuh nyan syeuruga droeneuh. Hana inoe neuwoe eunteuk ban silak keu lembu ka teungeut. Nyan syeuruga droeneuh. Walaupun taneueu keu gura-gura hi syeuruga nyan. Cit syeuruga dak gura hi. Ai mi meutuwah neueu keunoe. Nyan golom-golom kawen bék eu keunoe. Aci puta keu sigoe. Nyoe lôn peugah keudroe rahsia beuh. Lam kitab Uqudul Lujaini, neuyue baca bak abéh teuk. Karangan Syekh Imam Nawawi Al-Bantani lhée padub blaih, ôn sagai kulipéh kitab nyan. Ka. Hinan neutuléh hadis Nabi, sidroe ureuëng inong neueu keunoe, soe nyang ureuëng inong nyang tuwah lakoe, geutuwah lakoe, nyan pahala santeut lagée 12 goe khatam Quran. Na raya pahala. Lagée na ureuëng inong gampông lôn ideh keuruku hana lé baca Quran, gak tuwah-tuwah lakoe keudroe. Padahai laén-laén pahala nyan. Mai droe ban ka teupeue nyan teuneuk eunteuk langsong neumat lakoe, sigoe ju. Ilakoe pireun geuduek bak geucok jaroe, peuduek bak dhoe. Geupike sakét teuh. Tacok jaroe lakoe teungku tatuwah jaroe. Nyan jaroe nyoe ngon meurumpok ngon jaroe lakoe. Nyan geupeuteubiet desya lam lungkik-lungkik palek jaroe. Ubé na desya-desya ubeuet. Pat tateupeue teungku? Ngon na jak beuet. Okok rayeuk padilah jak beuet ma meutuwah. Meunyoe tan tabeuet, sapeue tan tateupeue. Mi meutuwah. Maka peureulée mi untuk beuet nak sah ibadat. Nyan mi meu'ah. Seubeutôi jih peugah peurunoe droeneuh beuet nyan kon abi. Beutôi lôn peugah. Tiep uroe Minggu na ék keunoe, iék ilhab reumatik sigoe-goe, nyan kon tugaih gobnyan. Sabab tugaih peurunoe beuet nyan tugaih lakoe nyoe. Lakoe mi minimal na limong boh tugaih. Peurtama, beri dia, tugaih lakoe keu peurumoh. Neudeungoe peugah neucatat eunteuk. Phon tugaih lakoe, bi peundidikan. Wajéb geupeurunoe peurumoh keunoe. Aci duek ci kheun tauhid, dikeue 50. Wujud na Allah, mustahil, hana dalil jih Allahul ladzi sampai habéh. Na Allah pakiban? Na Allah hana meukareuna. Na Allah hana meuseubab. Na Allah hana meuteumpat, na Allah hana meuwatée. Kiban muphom Allahul ladzi? Nyan trok keunan geupeurunoe ban 50 boh. Tugaih lakoe. Óh lheueh kapah nyan teungku geupeuduek lom, ci kheun doa seumbahyang. Ci kheun doa iftitah. Geutanyong lé peurumoh, nyang teuh iftitah nyan. Allahu Akbar kabira. Meunyoe nyan sampai la syarika lahu jeuet ku. Tugaih lakoe, sabab lôn ureueng inong lôn kheun bak buet-buet lôn kalon. Watée trok bak kalimat inna sholati lé salah. Hinan bak inna sholati lé ureueng geupeutasydid bak huruf sad. Meunoe geukheun, innas, nyan salah. Nyang beutôi, "Inna sholati." Tapi lé ureuëng kheun, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa matiti," geusekat. Meutuléh wa mamati. Tugaih lakoe Teungku peurunoe peurumoh cara peusuci najih, peusuci makanan, peusuci teumpat. Kareuna lakoe teuh kon ureuëng malém, maka tanyoe wajéb teubiet jak meurunoe peureulée in. Adak geutham lakoe teubiet bunoe untuk mita iéleumé agama, hana geukira dau. Hana deungoe lé lagoe. Jamaah. Oh, neumi. Pertama, pendidikan. Toh lheueh nyan geupeurunoe fiqah. Cara tanda haid. Keunoe na ureuëng inong ka putôh haid, uroe tujoh meuseu. Watée geucok gapeue geupeuleueh hana lé sapeue. Poh mantong poh teungoh 5, poh mantong teungoh 6, poh mantong poh 6. Nyan cukôp le ureuëng inong putôh haid lheueh asa. Hana geumanoe ilée. Pajan geumanoe? Tiga ngon meugreb meuteuk. Barô keu seumayang meugreb, nyan desya rayeuk neuh. Haid ka putôh ka, walaupun karab meugreb mantong lam watée asa, manoe bagah-bagah. Seumayang asa kada leuhô, barô meugreb. Putôh haid isya karab poh 5 suboh. Teungoh 5, lé ureuëng inong watée geupeuleueh hana lé, geumanoe teuk teungoh 6, lheueh sira seumayang suboh. Nyan desya neuh, wajéb manoe laju bagah-bagah, seumayang isya kada meugreb. Nyan meunan mi nyang beutôi. Pat tateupeue mak meutuwah, ngon tajak bak beuet. Nyan pakon ka neubli lôn droeneuh. Bék lé na doa nyoe kak. Nyan meunan pahala. Soe peurunoe? Lakoe teuh. Mi meutuwah, óh lheueh ka paih iéleumé fiqah, geupeurunoe iéleumé tasawuf nyang putra mi. Akhlak, até beugöt. Peugah lakoe bék na iri-iri, bék na dengki, bék na hasad. Bék gob bloe ija gorden barô droe nyang sakét. Ureuëng inong meunan biasa. Jak gantoe gorden mantong ni Fu Syakban jih. Urusan droeneuh. Gorden-gorden droe geuh. Meunyoe tan tabeuet iéleumé akhlak, tanyoe-tanyoe teungku pih bahaya teungku. Ban na akhlak teungku hana iri teuh keu gob. Keubiasaan tanyoe meunan. Gob bloe honda listrik, tanyoe tameudoa malam neubi, "Ya Allah, beugontak jih." Han jeuet taeu gob seunang. Gob ibloe kompor tanyoe seuuem, gob bloe kulkas tanyoe sejuk. Asai ka meurumpok nikmat gob sakét tanyoe. Tamong rumoh sakét Cut Nyak Mutia na 6 uroe deh. Ubena tetangga jiran lingka mandum jak saweue. Ikheun dokto, "Ini ibu udah hari 6 dah sembuh, Bu, boleh rehat kembali. Silakan pulang istirahat di rumah." Siap, Pak. Geupasoe bajée-bajée lam tah cit. Barée geuneuk pasoe geuneuk woe ka trok ureuëng inong meunoe nyang peusakét gobnyan. Geukheun lé ureuëng inong meunoe, "Ulôn lakée meu'ah, teulat that lôn jak. Ureuëng sampoe rumoh mantong ka lheueh geujak kak nyoe. Ka keu lôn teupeue, lôn teulat. Neuneuk woe kak, neuneuk woe. Lôn teulat sidroe lôn lakée meu'ah." Nyoe ban trok luwoe Jakarta lak bloe moto barô, ak meuninggai geuh. Cit sakét gobnyan gara-gara gobnyan. Meunyoe até teuh göt hana teuh seunang teuh. Keu susah gob. Susah gob tanyoe susah. Seunang gob tanyoe pih toto rumoh neuh. Manok wa mulah. Ibeudôh jak toh ék bak rumoh Kak Ti. Kak Ti ka mulah na geujak beuet. Geupeugah lé Kak Ti, "Mak nok dong ka mulah, ka jak toh ék bak tra lôn, lôn lakée meu'ah Kak Ti, lôn ka zalém. Singoh lôn kurong, mandua na beuet." Na geuék beuet bak Abi uroe Minggu. Nyoe Kak Ti tan geubeuet, Kak Mulah leubeh lom. Ibeudôh manoe Kak Mulah jak toh ék bak rumoh Kak Ti. Geubeudôh Kak Ti geujak bak rumoh Kak Mulah, geusilak rot, geutrak ék gobnyan inan bak tra rumoh. Leubeh brok gobnyan ngon manok bunoe. Até mi cukôp peureulée. Maka lam kitab Syekh Sulaiman Al-Kurdi neupeugah, peunyakét até paleng le teungku iseurang ureuëng-ureuëng malém, tanyoe-tanyoe nyang beuet. Nyan sabe-sabe teungku han cocok tanyoe. Saingan. Geu-eu teungku jéh brat maju saingan. Hana katuri jih ka, ilôn hôi keu éh kutuho. Ilée pajan éh dua geuh. Iri. Nyang lucu tanyoe teungku meurumpok ngon aneuk muda peudeungoh-peudeungoh boh seunibai, cukôp gét ngon teuh. Aneuk muda nyang hu-hu brek keulileng, cukôp kompak ngon teuh. Até sabe-sabe teungku ka han kompak. Até meurumpok bak keudè kupi, sidroe teungku nyoe u langét, sidroe teuk u laôt. Saingan. Meunyoe teungku sabe teungku geumeukab, tanyoe ureuëng beuet kon tameuklok. Maka jih mak meutuwah beukompak mandum nyoe deuh. Dubnoe dit teuh, tapi hi le pakon. Kana kompak, meunyoe lagée nyoe kompak, lampôh jrat asé tapeugala. Nyoe bukon. Cuma nyang jadi pertanyaan, lampôh jrat toh nyan. Tho keuneuk bi peugala teuma. Mi meutuwah, maka peureulée lakoe nyang na beuet. Mi, nyoe keuh lakoe-lakoe inoe singoh. Na aneuk-aneuk dara nyoe. Neu teungku-teungku inoe, nyan keuh nyan linto. Bék yo neu keu teungku. Nyoe mi meutuwah, sabab na ureuëng kheun-kheun. Teuma jinoe hana lé. Jameun 15 thon likot, 20 thon likot, seuréng tadeungoe. Nyan ureuëng jak beuet hana masa depan. Ureuëng jak beuet nyan suram. Ureuëng jak beuet nyan keulam. Alah hana geutamah bacut teuk, keulambu. Ai mi meutuwah. Phon-phon tagai tanyoe susah teuh. Tanyoe treb-treb lambat laun bermetamorfosis, insya Allah, Allah bi seunang. Han seunang lam donya, seunang uroe dudoe. Sabab na ureuëng inong mak kheun bak aneuk, "Bék kameukawen ngon teungku." Akalon nipat cara tanyoe ngon teungku meukawen. Trok-trok bak khauri jih ngon ija krong jak. Mi meutuwah meu'ah, bék neueu ija krong ayah, tapi neueu putana lam ija krong. Neudeungoe ilée gohlom béh lôn peugah. Mak, mak, kon nyan maksud lôn hai. Asai ka julah ho laén neupike lôn. Maksud lôn lam ija krong na siluweue nyan lôn neuk peugah. Ai mi meutuwah neubuka aju Facebook lôn, TGK Irwan, Teungku Irwansyah Kruku. Iteubiet aju lôn pos-pos nyan. Nyan meunyoe pidato bak kampus, Fakultas Kedokteran Unima baroesa. Bak kampus-kampus, bak rumoh sikula, bak kanto-kanto, ilôn lôn pakai seuluweue, pakai sepatu. Keunong jas. Artinya kan menurut tempat. Ha, mungken Jumat lôn pakai sepatu. Artinya hana mandum lagée droeneuh peugah mak meutuwah. Bék yo-yo neuh keu ureuëng beuet. Tingkat aneuk hana idot-dot, hana ipoh-poh ka jeuet, teuk seunang keudroe. Nyoe kon kadang-kadang geutanyoe. Meu'ah, beupulan lah linto, beupulen lah linto. Até hai tagun beupeurumoh, icok sangé sawak bak ulée. Meunyoe kamoe-kamoe ureuëng beuet, kamoe phom bahwa tagun bu nyan kon buet peurumoh. Buet soe? Buet lakoe. Droe ureuëng inong hana buet sapeue mi meutuwah. Buet droeneuh boh-boh cilak, boh-boh budak, li beumirah lagée lampu pasar malam. Teugoe lakoe neukadam-kadam lakoe, cok jaroe peuduek keunan, nyang keuh nyan sagai buet. Kareuna han ék neukadam lakoe beuseumpurna, ka keuh mita pahala ngon rhah-rhah bajée. Kadang tamong syeuruga cit ngon rhah bajée lakoe. Tapi tanyoe ureuëng agam meumuphom bahwa tagun bu, rhah bajée, gosok bajée, peugleh rumoh, hira aneuk, jaga aneuk, trok bak bi susu aneuk teungku, kon tugaih peurumoh. Nyang bi susu wajéb phon watée lahé. Istilah kedokteran ikheun kolostrum, nyan bi phon nyan. Keutroe, ilôn nyan cit payah peupah meunyoe lakoe kaya. Nyan. Tapi peurumoh tanyoe na geulakée upah. Trok bak susu aneuk miet paleng tuha geubi na geulakée upah. Aneh. Putra ka dikém lé droeneuh. Aneuk miet nyang 2 thon yub nyan masôk lôn. Hana geulakée upah. Tapi tanyoe na lakoe teungku, bacut hana geupeuduek buet peurumoh, ka beungéh. Ureuëng inong gampông lôn na geuduek-duek ngon-ngon bak peugah-peugah haba, mangat that peugah haba, geu-eu teuk poh, kai teungoh 12. Ka paloe? Kai teungoh 12, iteukeujot ngon-ngon pakon teuma, pu pakon-pakon, gohlom kupeuduek bu, nyan meunyoe iwoe Fir'aun jih. Padahai na lakoe keu Firman. Kana na sigoe keujadian geucok sang kaneuk bu, geusawak bak ulée peurumoh geuh. Trauma peurumoh sampai 2025 yoh. Ji meunyoe na lakoe-lakoe nyang na jak buet, ka aman. Teuma idon mi meutuwah, lakoe beuna peunoh peundidikan. Ka droe-droe nyang dara-dara, mita lakoe nyang na buet. Keudua, bék lé meutai neuduek muhan. Tugaih lakoe limong bunoe kon nyoe. Keudua, beri dia pakaian. Bloe bajée keu peurumoh. Adoh peugah peurumoh hana tari. Sithon dua goe per semester. Lheueh ikot ujian. Namun ada ulama mengatakan peuet boh bajée geuyue bloe lam sithon. Na nyang meunan. Keulhée bi rumoh tugaih lakoe. Walaupun ubit-ubit. Nyan, keupeuet, bi makanan, pui pajoh lakoe bi keu peurumoh. Sigoe-goe droeneuh ureuëng inong kadang-kadang sigoe-goe sunat lakoe. Geukheun lé peurumoh, "Lôn hawa kuseutia paléh geurugoe." Baroesa na lewat entak khauri keunan entak linto, ipo asap masak saté lalong kik moto BE tamong. Hawa meunyoe na péng kana, boh pineung kana, sawét tapot sagoe jih pih kana, peuék peurumoh ngon Honda ba bak paléh geurugoe. Trok keudeh peugah bak peurumoh, "Nyoe hai rak saté paléh." Nyang kana hana péng kupeuleumah rak ilée. Puwoe lom keunoe. Hai nyoe dah hana lé paléh ka teupak rak-rak. Meunyoe na péng bi, Nyang keulimong tugaih lakoe beri peurhati, ka ta-eu peurumoh sayang teuh. Kon nyoe, ureueng inong paleng hék Teungku. Meu'ah ayah. Aci neukalon ureueng inong malam nyoe pat nyang tari meusidroe. Sagoe-sagoe jih cit hi Doraemon ni pat. Ai nyoe hai ngon aneuk miet plueng-plueng nyan mantong ibeudôh ôk teuh. Lagèe Indomie maté kompor. Hukok hék ureueng inong Teungku. Tanyoe mangat, tateubiet keudéh keu rumoh nè keunong sangor. Sangor saréng, sangor espresso. Sira duek-duek meutu'eu-eu peurumoh gob. Ié ureueng inong nyan meuputa-puti lagèe ureueng pungo i rumoh. Iklik sagoe nyoe, geuplueng sagoe jéh, kon nyoe. Gohlom gob geurah ék blah noe, kai meusu blah déh, bu, ka geuwak boh bu jih, tuwoe geurah ék mak. Han teutéh geuh. Aneuk eu sampai malam nyoe pat sampai lam limong nyoe. Nyan contoh nyoe, aneuk geulam limong. Nyan ureueng inong nyan cukôp raya pahala meunyoe lakoe geulam limong nyan. Meuseugah deungoe dakwah. Cukôp raya pahala nyoe. Tapi nyoe ureueng inong kiban peungorbanan geuh. Makana peurumoh wajar tahe-tahe Teungku kana hék buet. Tanyoe lakoe tahe peurumoh tahe-tahe tatanyong pakon tahe-tahe that. Oh, tahe lôn cit. Thok bajèe beulagak. Geutanyoe peurumoh. Ho nak balong. Kuak peuék odong-odong. Meunyoe duek-duek nan ék odong-odong, ka idong odong-odong gob. Iteungoh idong. Nyan awak mbé odong-odong nyan hai jak lé keunoe. Mi meutuwah, nyan tugaih lakoe. Namun lakoe untuk geupeurunoe peurumoh han ék, ka keuh tajak bak beuet. Ban trok bak beuet ka tabaca kitab Sabilai, geubuka Matla'il Badrin, Siyarus Salikin, ka tamah ileumèe. Mi meutuwah, lakoe peureulèe beuet, mak peureulèe beuet, aneuk peureulèe beuet. Nyoe ka trok masa mi meutuwah. Mak ikôt TV, ayah idéh bak keudè kupi lôn kalon meunoe. Aneuk bak wifi. Nyan meunyoe ma ikôt TV, yah bak keudè kupi, aneuk bak wifi, nyan keuh nyan keuluwarga geukheun sakinah, mawaddah, warahmah. Mi meutuwah, neukalon aneuk ubé-ubé nan iba HP ubé batèe neupéh mai. Ilôn lôn kalon lôn peugah apa keuchik ilôn, nyan ban charger sawak. Meunoe gantoe mataku. Lôn peugah apa keuchik ilôn neutham bacut bak cara teuseurah. Nyan meunyoe hana patéh, 10 15 thôn kheun kon lé charger bak takue. Geutanyong apa keuchik bak lôn, teuma putai peusawak gurèe, wire kupeugah ilôn. Ha, mungken han nangku. Baroesa nyang tijik-tijik padang, pat Kuta Blang, aneuk. Ipeuleumah bak api. Apa aneuk nyan nangku? Naudzubillah. Neupike dah awak Medan nyan. Awak tanyoe. Na yo neuh aneuk-aneuk tanyoe meunan. Na susah neuh. Nyang keu nyoe teumpat untuk peurunoe. Neukalon ju teungku sidroe nyang gak-gak akai. Hai mandum cit gak akai nyoe. Nyang leumbut-leumbut, teungku nyoe aneuk lôn, lôn jok bak droeneuh. Nyang si abang lôn. Neupeurunoe, neupulang idroe. Na leubeh bacut jok. Sabab geupeugah lam kitab Ta'lim Al-Muta'allimin, meunyoe ureueng sayang keu ureueng malém, nyan meunyoe hana malém aneuk geuh, iton malém bak cucoe. Mi meutuwah. Bèk ilèe meutuwah neuduek muai ilèe nyoe. Ilôn kon lôn peugah-peugah nyan ayah abi. Yah lôn ureueng Tempel Ban, ka lôn peugah bunoe. Ilôn pak nèk lôn ureueng Nisam, ureueng meunasah meucat kamoe. Nyan ayah lôn, lôn kalon barokon SMP lôn, lôn jak sikula inan bak Palda nyan. Cit ka uroe lôn keureuja nyan. Jak Tempel-Tempel Ban. Hinan lôn kalon meunyoe geutreun gurèe-gurèe Samalanga. Barokon mantong RBT keudéh, labi-labi jareueng. Geudong bak keudè ayah lôn geupiôh hék janjang geuwoe Nisam. Hana meugeulakèe pih. Ubé na mudah ayah lôn. Kareuna tima nyan teumpat kubah-kubah péng Tempel Ban, péng-péng angén, geucok hinan peue-peue nyang mudah. Pukul 10 ribèe, geuseudeukah keu ureueng nyan jak beuet. Ngon mata ulèe lôn eu. Watèe trok lôn beuet lôn baca ateueh kitab. Nyoe kheueh sabab tanyoe jeuet keu lagèe nyoe. Walaupun kon malém lagèe-lagèe gob, teuarah tanyoe gara-gara ureueng chik tanyoe sayang keu gurèe-gurèe aneuk geuh. Mi lôn mak meutuwah sampoe uroe nyoe. Ubé na gurèe-gurèe mandum geujak beuet. Maka gurèe-gurèe baroesa lôn pidato Sirul Muhtadin hinan Ulèe Pulo geupeugah, nyoe mi droeneuh, mi lôn. Gobnyan meunoe, lôn ka lôn teupeue. Kok gaséh-gaséh keu ureueng gurèe-gurèe seumeubeuet, keu gurèe-gurèe aneuk geuh. Maka aneuk-aneuk teuh meunan, meunan cit droeneuh mi nyoe. Ban lé keumukoh keu nyoe. Peusapat saboh kaleng sapo, na dua boh sak. Saboh sak seudeukah keu gurèe, keu abi. Saboh sak teuk neujok keu lôn keu ureueng peugah. Hai meuhana lôn peugah, lôn pan teupeue droeneuh lé. Bèk krik-krik tanyoe teungku. Keu aneuk teuh, nyang peurunoe aneuk teuh. Beugöt. Na neukalon mi ureueng-ureueng tuha jameun geujak beuet. Kiban sayang keu gurèe geuh. Watèe geu-eu gurèe treun lam blang, ubé na ureueng gampông mandum geujak bantu gurèe treun lam blang. Geuh gurée ka watée keumukoh, mandum ureuëng tuha treun jak bantu keumukoh. Kawen aneuëk gurée, geuduek-duek dam bak rumoh gurée, nyan ban keu gurée. Ureuëng awai. Tanyoe jinoe tajak beuet rata gurée. Sirawoe peugah keu gurée. Pajan malem teuh, pajan beureukat. Ureuëng jameun mak meu'ah, kok poloh-poloh geujak beuet. Sidroe gurée sagai, jameun ka hana le-le gurée lagée jinoe. Sipat sagai. Hinan geubeuet saja-saja sampai trok bak midi. Hai sampai trok bak lakée geuh. Sampai trok linto hinan sagai-sagai. Ada iéleumé meunan-meunan mantong. Hana tinggi that. Tapi mi peutuah. Peue nyang geuteupeue nyan mandum geupeubuet. Ureuëng jameun polos apa adanya. Geuék beu, geuék labi-labi. Geubi di aneuëk geutôb teungku ngon ija sawak. Geubi susu aneuëk, hina ureuëng agam duek ikeue. Geubi susu aneuëk. Watée aneuëk meunoe hai tem jép lé geukheun, "Jép, han ka jép kubi keu Pak Wa nyan teuk." Gobnyan geukheun nyan keu pura-pura, kon keu biet-biet. Polos geuh, i Pak Wa nyan geuprai-prai. Ureuëng jameun teungku apa adanya. Nyang kém-kém nyan sang Pak Wa nyan sang. Oh, nu. Hana deungoe lé kau. Ureuëng jinoe neukalon, Rabu bak abi geubeuet. Minggu bak abi jéh. Selasa bak teungku jéh. Sira geuwoe geucerita keu teungku mazhab. Pajan beureukat iéleumé. Nyoe bukon. Pajan malem teuh. Pajan meutuwah tuboh teuh. Han meutuwah. Pakon? Keu gurée tacita. Keu gurée tagibah. Keu gurée taupat. Maka jih han beureukat iéleumé. Maka nyoe mi ka beutôi. Putra nyang muda. Neukalon lampu kadang putôh blah déh. Abi lampu nyan lôn tamah. Neukalon putra lom nyang leubeh, keutika na raseuki, abi nyoe lôn bantu. Sigoe-goe na raseuki sibuleuen sigoe, kirém manok-manok meupeuet boh keu gurée-gurée inoe geuteumeuteuet. Kon geuteuk balée, teuk manok. Makan-makan sigoe-goe meunan jih. Seupôt soe-soe jok wali pulan, aneuëk-aneuëk teuseunang. Droe-droe teuseunang. Na pahala teuh. Tanyoe bék krik-krik that bak agama. Neupatéh haba lôn mi meutuwah. Udeb lam donya siat sagai. Nyang duek-duek nyoe, ka 40 thon sapo, 50 thon sapo, 60 thon sapo, 63, nyoe mulod seuneulheueh. Lagée lôn peugah bunoe. Hana peue nak kipah-kipah droeneuh. Nyang kipah seuneulheueh. Óh lheueh nyan ka seulamat ting. Watée maté mi peuet droe nyang intat tanyoe saboh woe beuh. Toh nyang intat maté droe, intat lakoe. Adoe, waréh, aduen, syara, ureuëng tangieng bak rumoh. Trok keudeh lé geumeudoa lé Teungku Imum geutalkin bacut saho. Óh lheueh nyan geukheun lé waréh, adoe, aduen meunoe, seulamat tinggai, ka teuéh lé uruek sidroe teuh. Tinggai lhée boh teuk, iéleumé, amai, dan dosa. Nyang paleng le toh neumbôi peuet. Peuet boh bunoe toh paleng le? Dosa. Tabeuet cit sigoe minggu sigoe, tiep uroe minggu. Tujoh uroe likot cit dosa teuh mandum. Ka hana seimbang teungku. Nyan keuh meutuwah. Bék krik-krik watée udeb. Keu gurée-gurée, keu gurée-gurée aneuëk teuh, keu gurée-gurée droe beuyakin. Beuet laju jih. Keu jeuet han jeuet nyan teuk urusan Allah. Mi meutuwah, ban ka tabeuet cit ka gét akhlak teuh. Akai bacut-bacut ka gét. Tanyoe ureuëng beuet lagée ureuëng keunong kipah angén teungku. Sabe-sabe keunong phon taék ka leupi keunong kipah angén ka nyoe. Treb-treb ka keunong kipah angén ka sijuek teuh. Meunan keuh ureuëng beuet. Bacut-bacut, bacut-bacut, sabe-sabe, sabe-sabe, ka leupi, sabe-sabe, ka sijuek. Nyan meunyoe ka trok tingkat sijuek, ka beuruntung. Mi meutuwah, bék mayang-mayang mi. Maka teungoh udeb lam donya bék neuboh-boh watée. Mi meutuwah, na peuet droe ureuëng paleng teulah lam donya nyoe. Bék ilée meuteue neuduek peuet boh nyoe. Pat meutuléh teungku lam kitab Nasaihul Ibad. Na peuet droe ureuëng paleng teulah. Phon paleng teulah lam donya neupeugah ureuëng kaya teungku. Pajan teulah ureuëng kaya? Watée ka gasien. Watée kaya sombong, ngon adoe karu, ngon aduen paké, ngon gob lagée ngon syara, ngon syara lagée ngon gob. Na peue hana? Maka keuneuk peugah, uang itu mampu merubah gaya bicara seseorang. Ya kan? Malah lam bahasa Aceh sering geukheun, nyang kon su jih nyan, su péng jih. Nyan, beurokon ngon kak cukôp göt tinggai inoe tipin banja teuh. Ubit-ubit meuninggai yah, kak nyang hira tanyoe. Geuba keunoe geuba keudeh, ma teuga teupah lam blang. Ban ka kaya adoe ka tuwoe keu kak. Adoe ka iduek ideh Bireuen, hantom pernah itelepon tanyong kiban kak sehat. Watée na raseuki hantom pernah ikirém breuh meudua boh sak. Uroe raya hantom pernah jak jok péng. Tuwoe, keu soe gob? ngon gob göt. Malah na tingkat karu ngon adoe Teungku bak koh harta pusaka. Sampai kheun keu adoe, maté kah han kujak, maté lôn bèk kajak. Iseuôt lé adék tuleueng, soe keuneuk jak nyang bang banduan ka maté. Keu jih beungèh geuh. Kamoe-kamoe lam glé, kamoe-kamoe lam glé. Jameun buet jak lét bui. Buet jak lét bui. Adoe aduen saboh rugu dua geuh. Gara-gara bicah kongsi bak uek paraé, ka bicah rugu-rugu. Adoe jak rugu laén, aduen jak rugu. Meuthon-thon beungèh. Meuthon-thon beungèh. Meunyoe geuwoe uroe raya bang eu na adoe inan geuteubiet geubalap aduen. Woe, meunyoe woe adoe geu-eu na aduen teubiet balap adoe. Nyang dua han sapat. Bak saboh uroe, ka meuthon-thon beungèh. Buet jak lét bui bak saboh malam, meutreun teuk bui geulantoe lét. Biasa ureueng nyan lét bui. Malam nyan bui nyan treun lé awak nyoe. Cukôp raya bui. Aduen bak plueng jok keu eu bui. Arugoe adoe ka blah deh ka iplueng. Aduen bak plueng ka meusipak batèe. Rubah. Isudok i bui raya nyan bak sagoe pageue ipeuéh. Icah-cah lé bui. Awak laén nonton. Hai dijeuet peuglah. Cukôp raya bui. Adoe bunoe hana teuingat sapeue. Hana teuingat beungèh ngon aduen, nyang na teuingat nyan aduen lôn. Ngon leumbeng bak jaroe. Yo-yo han teuingat keu aduen sayang that. Icok bui. Ibeudôh bui, isudok adoe teuma. Beudôh aduen ngon luka-luki bunoe, tulông aduen. Aduen tulông adoe, meutulông-tulông. Maté teuk bui. Ureueng nyan ka meudarah paté. Beudôh meuklik-klik meu-ôm-ôm. Nyang gura keuchik tahe geu. Geuimum tahe geu. Hai ka lheueh geupeucuba peudamé lé ureueng nyan han damé-damé. Malam nyan damé ngon bui nyan. Keujeuet tanyoe meunyoe na gampông nyoe han damé-damé, kirém bak bui nyan sigoe-goe. Tanyoe seuréng Teungku, nyoe mi lôn tanyong bak droeneuh. Oh, neumi. Na cincin dua aneuk sapo, geuleueng BO. Ka, meunyoe maté droe, lakoe droeneuh kon laén puhan. Kawin. Jeulamé pat teuh? Ah, kubah aju geuleueng nyan. Nyan muphom lagoe. Tanyoe meunan cit abi. Oh, na ayah, watèe maté tanyoe itamong linto barô lam rumoh tanyoe. Akhé nak treun siat teuk nak kalon ureueng-ureueng balèe nyang ka na linto barô. Na peunah icok ureueng balèe nyan iba u luwa? Jareueng. Nyang le pu? Linto barô tamong lam rumoh tanyoe peugöt. Tanyoe ka maté teuh. Bantai tanyoe éh Teungku, éh linto barô. Barokon bantai nyan tapeugöt Pulau Sumatera tanyoe. Malam nyan itamah saboh pulau teuk jih, Pulau Sabang. Ija limbot Teungku barokon tatarek dua teuh watèe ujeuen ka nyoe. Malam nyan itarek lé jih Teungku. Ipeugöt sunat muakkad inan. Sakitnya tu di sini. Glah Teungku, glah peuduek bibi tanyoe. Ipeuduek bibi linto barô. Piréng ngon piréng teumok-teumok jaroe tanyoe. Iteumok jaroe linto barô. Tualet ngon lôh-lôh jumoh tanyoe. Ilôh jumoh linto barô nyan. Cirik, kana cirik watèe malam tagusok-gusok iteubiet asap. Cirik Aladin. Icok cirik nyan, igleng-gleng ie jih Teungku. Mandum keu gob pun khém lé. Mandum keu gob. Na tinggai keu geutanyoe Teungku? Hana mi meutuwah. Nyang keujeuet teungoh kaya bèk kriet. Bèk kriet-kriet. Watèe deungoe na mulod abi, neutelepon, "Na mulod abi nyoe?" "Nyoe." "Ilong puta jeuet lôn bantu. Pulung kereng kaméng-kaméng meudua boh." "Jeuet Teungku, hana masalah." Meubi puta na abi telepon beuladeh. "Puta jeuet lôn bantu." Langkah keunoe, trok keunoe, peue-peue nyang jeuet teungoh kaya teuh. Nyoe kaya sidroe teuh idéh. Pajan teulah, watèe ka gasien. Watèe hana lé harta ka teulah teuduek-duek tingan, alah kak. Meunyoe na péng jameun meudeh aneuk kak kubantu jak beuet. Meudeh aneuk abang ipat gampông kuak pui kula. Meudeh dayah nyan beuna lôn wakah tanoh ilong meusiranté. Meudeh masjid nyan beuna roh lôn granit keu aleue nyan. Tapi sabe-sabe lé gasien teulah teuh. Nyan eu ma meutuwah. Nyang trok-trok nyoe kon ureueng kaya kan? Na ureueng kaya inoe? Nah. Nangku kaji hireuen lôn bak meunoe, teuleue ureueng dang-dang keu kantô pos. Oh, nung. Nyang keudua, mi meutuwah. Teulah aneuk muda, ya, nyang muda-muda. Pajan teulah aneuk muda? Oh, keu Fitri, pajan teulah? Oh, buet teuh tuék. Nyoe teuh ubeut teuh. Teulah aneuk muda watèe tu, oh, watèe tuha. Ilôn malam baroe lôn pidato cok Girék. Gampông Aluk Lhok Reuhat abi. Nyang kilometer keu-8 idéh. Teuh lôn woe lôn pupok Ulu Lhan. Ka han teumé keunik lé. Teuingat lôn, meukumat bak moto, meukumat bak moto, lôn piôh-piôh le, lôn piôh. Lôn, na jih boh na. Ha, tangoh tu dari deh takirém keunoe tu. Teulah aneuk muda teungku watée tuha. Nyang keujeuet watée muda, tanyoe ureuëng muda beulagée u muda. Ie beumaméh asoe meumeurasa. Tanyoe aneuk muda beulagée u groe, ie bée syueng asoe payah beuh. Nyan tanyoe aneuk muda. Maka lam kitab Awamé na kalon. Bak nok keudua. Wan nau'us tsani hurufun tansibul isma wa tarfa'ul khabara wa hiya sittatu ahrufin inna, anna, ka'anna, lakinna, laita, la'alla. Nam boh huruf peunasab isim, peurafa khabar. Bak laita geuboh cuntoh. Laita syababa ya'udu yauman. Mudah-mudahan muda itu kembali suatu saat nanti. Na gisa muda lom. Nyan geukheun faedah tamanni laita bunoe. Atas sesuatu yang mustahil terwujud. Han mungken gisa lé muda teungku. Maka teungoh muda beugigeh. Maka kheun Imam Syafi'i meunyoe na kakalon aneuk muda le teungeut ngon jaga, nyan kajak laju kadang bak dada, teukeubi ju peuet goe. Berarti jih jeunazah. Manyét jih. Maka kheun Aid Abdullah Al-Qarni lam buku Kunci-Kunci Sukses, manakala engkau melihat hari ini orang tua itu gagal, itu bukti dan tanda ketika dia dulu pemuda adalah pemuda malas. Rupanya syarat sukses watée tuha, beujeumeut watée muda. Watée lôn treun pidato na ureuëng tanyong. Ureuëng tuha geujak bak lôn, "Teungku, kok meukeunong gata peugah? Keuneuk ban saboh keupiah ka putéh ôk." "Pakon Abu?" "Meunyoe jeuet lôn gisa lom watée Teungku," kheun Abu nyan bak lôn, "neuneuk gisa bak muda lom Teungku." Watée geupeugah meunan cukôp ôk lôn. Lôn tanyong bak Abu nyan, "Abu, lakée meu'ah, padub na umu Abu?" "Karab trok 64." "Abu, meunyoe geubi muda na reuncana lom?" "Na, kok raya reuncana lom. Pula lôn deungoe gata ceuramah bunoe cukôp meukeunong bak até lôn." Lôn tanyong peue reuncana Abu meunyoe muda lom. Geusah geupeutô bak lôn keuneuk tamah peurumoh saboh teuk. Teuingat pakon han maté laju. Pike keuneuk jak beuet atau keuneuk jak sikula. Nyan, watée tuha teungku teulah teumandum. Nyang keulhèe mi soe teulah ureuëng seuhat. Pajan teulah ureuëng seuhat? Aci ulang piti putéh-putéh ngon nyan, CS-CS nyan. Phon soe teulah piti? Lagée tapeugah abang jeunazah ko. Ureuëng kaya, pajan teulah ureuëng kaya? Nyan oleh-oleh ngon woe. Keudua soe teulah aneuk mu. Pajan teulah ureuëng muda watée tu. Keulhèe teulah ureuëng seuhat. Pajan teulah ureuëng seuhat? Watée ka sakét. Watée seuhat hantom ék beuet. Asai malam Jumat tipék koyok bak dhoe. Na jiteupeue gob sakét. Aléh pat sigoe ureuëng inong ék beuet bak lôn geupeugah, "Teungku kok meuramah lôn." "Pakon?" "Han sengaja han lôn tanyong ikot ramé bunoe malée lôn." "Pakon teuma mi?" "Meunoe bak lôn duek-duek ngon lakoe lôn curhat-curhat, ilôn pih jareueng lôn ék beuet, jinoe ka jeumot lôn Teungku." Lôn tanyong bak gobnyan, "Pakon teuma?" "Bak lôn duek-duek ngon lakoe lôn peugah haba bak ayah aneuk miet." "Ayah, itanyoe nam boh sinyak. Lhée boh ka tapeukawen nan ka na cuco-cuco nyoe kan?" "Nyoe." Lôn tanyong bak droen ayah. Watée neumanoe hadah rayeuk na neuniet, nyang geutanyong bak lakoe geuh. Geutanyong lé lakoe, "Pakon jinoe barô teuingat, barô kon ho?" "Kon teuingat lôn meunoe idroen jareueng ék beuet, ilôn pih jareueng. Ma ilôn jinoe ka jeumot kubacut. Teuh lôn deungoe-deungoe surah Teungku ka teuingat kon-kon laju. Nyoe lôn duek nyoe lôn tanyong bak droen ayah beujujur neupeugah. Hai kiban hana kuniet." "Na lah." Geutanyong lé peurumoh, "Kiban doa jih?" "Hai trok bak doa," tatanyong, "ka lagée keuchik niet jih." Pat teupeue pat keuchik na geuniet, kadang geumanoe na. Nang, ai kheun lakoe bak peurumoh, nyan tacok laju ie taro. Kram rot ie, nyan watée rot ie, nyan lam até taniet. Kheun lé peurumoh, "Beutôi, nyan cara manoe. Nyang lôn tanyong bak droe kiban doa jih, kon nyan lôn tanyong." "Ai doa lagée gob kheun cit. Keupeue tapaksa-paksa lôn lé gata? Keupeue beungéh meunyoe jeuet, keupeue beungéh nyoe? Aji neupeugah teuga hawa lôn deungoe. Nyang punya gob tanyong nyoe beungéh, lôn tanyong nyoe." Peugah lakoe, "Hai watée taro nyan taniet lam até teuh, nyang keuh peue tadoa neukheun. Hai takheun laju meubayang lam até, Allahumma rabba hadzihi da'wati tammah." Doa azan geukheun. Geupeugah lé peurumoh, "Ka paloe bang. Nyan droen doa azan neukheun nyan, kon doa manoe. Doa bang nyan, doa bang." Nyan nam boh sinyak nyan doa neukheun. Nyan seumayang desya, neubaca Quran desya, Jumat neujak masjid desya nyan. Pakon? Mantong meuhadah rayeuk. Ka susah geuh. Nyan beudôh laju jak meurunoe bak Teungku Imum. Han kutujok peurunoe nam boh sinyak ka tapeukawen. Ka meunan lôn meurunoe bak gata, sabab gata ka tajak beuet bak gurée. Hai lôn bèk tameurunoe cit bak lôn, hana gét jeuet lôn peurunoe. Tapi meunyoe doa-doa meunan, ilôn kutu'oh cit, tapi keuneuk peugah, nyan dub leumoh droeneuh bang eu. Lôn pike droe peumimpin lôn, imam lôn, ayah keu aneuk-aneuk lôn, rupanya aneuk eu meuhana jak beuet, dum peue salah neuibadat. Ka seudeh lakoe, geutanyong bak peurumoh, teuma doa jih pakriban. Bèk teuk malam tapeugah lôn ka hana teupeudoa. Raya that khem, raya. Nyang khem pih gohlom kawen nyan. Dudoe peugaleh peurumoh. Nyan watèe neurôk ie, neuniet ka beutôi nyan. Cuma droe bang doa salah. Nyan watèe neurôk ie, lam até neuh beuna doa, neukheun doa, nyang droeneuh kheun doa azan. Nyan watèe neurôk neuniet lam até neukheun, "Allahummahdini fiman hadait." Peurumoh doa kunut geukheun. Lakoe doa azan. Lhèe aneuk peuté awak kamat mandum. Han mungken han, Teungku. Pakon? Watèe muda beu-o beuet. Han mungken han, Teungku. Pakon? Watèe teuga han tem jak beuet. Itanyoe kon le watèe ka sakét barô teulah ka nyoe. Ayah nyang mulia meu'ah. Nyan watèe ka keunong stroke, talakèe bak Allah beuseuhat teuma dum nak taibadat. Ka irot babah, ka jaweng gaki jaroe. Nyan watèe nyan ayah eu barô hawa taibadat. Beuneupatéh ayah eu. Nyan watèe nyan ka geupeuduek ateueh kursi roda lé peurumoh. Beungoh geutulak u luwa geuadèe. Seupôt geuakot neuh. Nyoe tanyong bak droeneuh mi, teu'oh beujujur. Maksud teungoh na adèe lakoe blah deh. Blah deh na adèe padé, krai teuh ujeuen, soe phon neukot. Nah, nyan peurumoh droeneuh. Lakoe meucru-cru bulut. Ai, meunyoe lakoe jeuet tadèe lom tho keuh. Padé han teumé adèe lé. Beucut-cut takot padé lakoe bulut keudéh ujeuen. Nyan watèe nyan barô geuneuk deuek peurumoh han ék lé. Meujaroe han ék geupeu, maken geuadék nyoe na lungkik sagoe jih tapeudueng keuh. Nyan watèe nyan barô teulah teuma. Tadeungoe teuk azan di masjid Jumat, Maghrib, meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Watèe nyan ateueh kursi roda geurôk ie mata. Meucut-cut ie mata, musôk-musôk. Geutanyong di peurumoh, "Pakon, Ayah?" "Bang!" Peue neupeugah ilèe? "Bang!" Peurumoh pih ulok-ulok. "Bang!" Barokon ho teusehat han tan ék beuet. Watèe ka sakét, bang! Geuneuk poh lam peurumoh han ék lé. Ureueng inong cukôp seutia Teungku, nyang model peurumoh geujaga lakoe trok bak pusuk-pusuk pampers Teungku. Na gampông lôn nyan. Sakét lakoe meuthon-thon, geupeusok lé pampers, geurah lé ié, geurah lé, geupeusok lé. Na pernah sigoe, lé geupeusok hana trép ka geutôk ék lom. Sira geurah nyan geugiti bak lato-lato lé peurumoh, tam sigoe. Batat kheun. Watèe nyan Teungku barô teulah teuk. Maka teungoh teuga mi meutuwah neujak bak beuet. Ilôn mi meutuwah, kon cukôp seuréng lôn tanyong bak jeumaáh beuet-beuet ureueng inong lagèe droeneuh. Sabab ilôn meunoe abi. Ilôn ngon ureueng jeumaáh beuet ngon ibu-ibu pat meurumpok lôn peugah haba. Meuseu khauri kan, lagèe singoh na khauri singoh. Na khauri bak jeumaáh beuet. Meuseu meurumpok, sira lôn tamong meurumpok. Ho neumi han tan deuh-deuh bak beuet. Lôn tanyong. Na jeumaáh lôn nan Mak Dek keuh. Idroe Mak Dek ka padub goe Jumaah na deuh-deuh ho neuh. Sira geukén-kén lakèe meu'ah gurèe. Lôn jaga tulo Teungku. Ka jeuet cit Jumaah nan ék, malam Sabtu kan ureueng agam ka lôn seumeubeuet cit. Ureueng inong geuék likot di tabeng. Cukôp le nyang Kak Juraida nyan, Kak Ti lôn peugah lôn, Mak Salbiah, mandum geuék. Na geuék uroe, geuék malam-malam lom. Idroe kon jeuet ék malam. Geuseuôt lé ngon bak khauri, jih Teungku gura, uroe malam jaga tulo jih. Ilôn ka hireuen lôn tanyong tulo peue teuma geujaga Mak Dek. Geuseuôt lé ngon meunyoe uroe tajaga tulo ék asèe jih Teungku. Malam jaga tulo putéh ulèe. Abéh umu bak jaga-jaga tulo keudroe nyoe. Neupatéh peue nyan. Maka teungoh seuhat beugigah teuh mi meutuwah. Ban taék buet mi meutuwah, kan deungoe surah. Neueu keu keunoe mi. Nyan ureueng inong lawét nyoe ngon lakoe kok le nyang hana gèt. Pulom le péng peurumoh. Man ban taék buet-buet lagèe droe ka tan deungoe-deungoe. Adak brok akai bacut ka meurhem Teungku. Hana rhem keuh, na rhem pedo. Ya kan? Ban na buet, ka gak akai. Ban taeu lakoe teuk, keuneuk kreueh teuk, ka teuingat. Ai mi meutuwah. Fatimah teupo aneuk? Aneuk Nabi. Lakoe geuh Ali. Lam hadis Imam At-Tabrani, na neuceurita. Fatimah nyan pernah bak neupeugah haba ngon Ali, teupèh até Ali. Ma watèe neubayang meunan kon brat gasa kon. Ali hana brôk akai, ka lagèe Ali tapi manja. Langsong geuhambô. Ali geuiem. Fatimah ketika berbicara dengan Ali, Ali pun tidak menyaut kata-kata Fatimah. Dari sanalah Fatimah tahu bahwa Ali sudah marah. Ma Ali marah hana brôk akai, geuiem. Ali geuteupeue lé Fatimah, langsong watèe nyan, "Ali, na salah lôn peugah haba Ali nyoe." Nyan lam hadih nyan, "Ali salah nyoe. Ali, lakoe lôn, maafkan daku," kheun. Ali geuiem. Dudoe geupeugah lam kitab hadih nyang geubeudôh Fatimah. Geukeulileng lagèe geutawaf Ka'bah. Geuplueng-plueng geukeulileng, "Ali, Ali, neupeumeu'ah lôn. Lakoe lôn, neupeumeu'ah lôn. Suami lôn, neupeumeu'ah lôn." Na Ali ka sayang geu-eu geumat Fatimah. "Fatimah, ka lôn peumeu'ah." Nyan, nyan. Na mantong lôn peugah. Rupanya cerita bunoe keujadian nyan Teungku trok bak punyueng Rasulullah. Fatimah geuhôi. "Fatimah. Ai Fatimah, lôn peugah bak gata beuh, gata aneuk lôn beuh. Tapi gata nyan peurumoh Ali. Andai kata gata Fatimah maté teumalam nyan, Ali gohlom peumeu'ah desya gata, lôn Rasulullah, ayah gata, han kudong imum seumayang jeunazah gata. Han lôn tem dong keu imam beuh. Pakon? Rayeuk that desya gata ngon lakoe." Nyan Rasulullah aneuk geuh. Tapi meunan geuteugon. Ngon neuk peugah nyan dum peunteng keu lakoe. Fatimah pih peunah geuklik watèe nyan. Ilôn cukôp gét teuingat lé watèe nyan. Hai lôn baca kitab maksud jih, bukan neukhém droeneuh. Jih mi kan teubaca nyan sang-sang na tanyoe inan. Man peue pane teuingat teuh. Ka. Geuhôi Nabi sira lewat. "Ayah, keunoe neujak siat." "Pakon Fatimah, pakon tamoe?" "Ayah, eu. Andai kata engkau berjumpa dengan suamiku Ali, sampaikan kepada Ali, jikalau Ali punya kelebihan rezeki untuk mita lami saboh pembantu." "Pakon meunan?" "Ayah, neukalon jaroe lôn." Geujok teuh jaroe lé Nabi, geucok jaroe Nabi nyan lé Nabi, geucok jaroe Fatimah, geugusuk. Geu-eu teuk keubeudôh boh kumbong-kumbong nyan. Nabi pun bertanya kepada Fatimah, "Kenapa Fatimah?" "Ayah, Ali meunyoe teulat geuwoe gandom teungoh madé lôn cok, kurma teungoh madé lôn kot, bahkan teupông-teupông nyang ubena teupông gandom nyan lôn giléng. Andai kata Ali na raseuki na lamiet, ka phui buet lôn, Ayah, hana hék lé lôn." Hinan kheueh geucok jaroe Fatimah. Geugusuk dari hadis Abu Hurairah. Jaroe Fatimah geugusuk-gusuk lé Rasulullah. Rasulullah pun dikala itu bersabda, neudeungoe beugöt mi nyoe keu droen, "Hai Fatimah, cukôp le pahala ureueng inong nyang peuphui buet lakoe. Fatimah, na tatu'oh pahala ureueng inong rhah bajèe lakoe?" Nyan watèe tadè, pat meutuléh lam kitab Uqudul Lujaini. Nyan watèe tadè lé tarah, nyan ubena batat kayèe batèe malaikat-malaikat neutron, neukheun bak Allah, "Ya Allah, nyan kon buet ureueng inong nyan. Tapi ka irhah bajèe lakoe, ya Allah, kasihanilah dia, ampunkan dosanya." Mi meutuwah, meunyoe malaikat meulakèe, ék ragu neuhan geupeuamphon? Nyan dum raya pahala rhah bajèe lakoe. Fatimah! Sidroe ureueng inong Fatimah, meunyoe geucok aneuk, geuseumanoe aneuk Fatimah, nyan pahala proses Fatimah, lagèe tapeusôk bajèe 1000 droe keu ureueng tulôn. Na raya pahala. Ék neumeuseudeukah 1000 boh bajèe. Meusaboh kriet neuh. Bèk peugah Pidie kriet, ureueng teupin banja brat lom kriet. Meutagusuk kudok lewat Lhoksukon yo. Ma meunyoe tateupeue balèe teungku lagèe nyan pahala seumanoe aneuk, singoh layon tacok tacucui. Na ureueng inong meupèk-pèk, "Siat kuto bajèe keuh. Siat katoh ék." Hana geubeuet, bang keudeh beuet geukheun, "Hana katoh-toh, katoh ju." Hana kuto-kuto bajèe, ka kuto ju. Meunyoe na geubeuet. Nyan, bri ikhlaih teuh. Nyang keu lhèe, keunoe, ka pahala seumanoe. Fatimah, kheun Rasulullah, sidroe ureueng inong, keunoe mi. Soe ureueng inong nyang cok minyeuk ôk, iupi bak ulèe lakoe, nyan pahala lagèe pahala sigoe umrah. Neudeungoe peugah mi. Nyan taneuwoe neuupi aju ndeuek. Putra ka neukhém. Putra lé upi? Ah, bèk salah upi ndeuek. Na ureueng tanyong, "Teungku, lakoe lôn hana ôk keuh?" Ulèe keunoe. Ah, bak ulèe botak nyan upi aju. Sidroe ureueng inong Fatimah, kheun Rasulullah. Geucok gunteng koh ukèe, nyoe buet simpul. Ikoh ukèe lakoe. Nyan pahala geupeugugur desya 1000 boh. Allah angkat derajat 1000 goe. Na raya pahala? Nyan barô takoh, gohlom takoh takue. Sidroe ureueng inong neueu keunoe, nyang cok péng lakoe Fatimah, deungoe beugöt, nyoe na tuyul yub tenda nyoe. Hana ilakèe idin, icut péng lakoe, desya lagèe desya 7000 droe pancuri. Mi meutuwah, Cit seuôt bèk sulet nyoe. Na tan cok-cok pih lakoe. Alhamdulillah hana. Meunyoe teungoh neurah bajèe ban tulak sikat bak kèe kham meuteun jaroe. Neukeubah sikat, neuculok jaroe dalam kèe sab dek na ôn 20, neucok puhan. Nyang keu nyan pancuri hai. Kiban neupeugah haba teuka teupeu lé droeneuh. Meunoe hana. Ateueh nama cok hana lakèe idin. Nyan cu geukheun. Bak tateupeue ata lagèe nyan mi meutuwah. Ngon na jak bak. Nyang mula singoh neueu mi, woe nyoe siateuk aju, boh minyeuk ôk bak ulèe lakoe. Han geutheun teungku, neulét geuh. Ukèe jaroe lakoe neukoh. Bajèe singoh neurah neuingat laju, nyoe malaikat geulakèe amphon desya lôn. Aneuk neuseumanoe, ingat laju, lagèe neupeuseudeukah bajèe 1000 boh tulôn, keu ureueng tulôn, hukuk raya pahala. Mi meutuwah, neupeugah Nabi pang ulèe amai lhèe boh beuh. Nyoe ho neujak ayah neuingat. Peutama pang ulèe amai pat taduek ho tajak beutingat teuh keu Allah. Nyang keudua pang ulèe amai bantu cara ubé na mudah. Meunyoe trok jak lakèe pèng 200, nyang na 100 jok 100. Hana 100, nyang na 50 bi, nyang bèk rhot susah. Nyang keulhèe tagaséh keu gob lagèe gaséh keu droe teuh. Ilôn mi Senin baroesa. Lôn pidato bak saboh puskesmas. Bak saboh puskesmas. Óh leubeh lôn pidato, tiba-tiba gohlom khauri. Ka teungoh lôn duek-duek keuneuk khauri, ka trok telepon. Ilôn lôn peugah bak ibu bidan, lôn bu na ho lôn jak that teuk. Hana lôn pajoh khauri. Rupanya sang geubungkôh watèe nyan. Trok telepon lôn peugah-peugah haba. Lôn ôt teuk aneuk miet nyang ubé noe nyan. Nyan, ijak bak moto lôn, imat-mat moto lôn. Geuplueng mak igak cok. Geupinah di lôn ôt. Ilôn biasa mantong, lôn peuleueh HP, dudoe geukheun lé ibu nyan, teungku neupreh siat, gèt-gèt. Lôn ôt teuk aneuk miet nyan ka trok lom bak moto lôn. Lôn jak bagah-bagah lôn. Nyoe trép bacut lôn jak. Nidroe mangat teudah neuduek. Kacang meuteumé pajoh, jagong meuteumé pulik. Ilôn ié babah meuteumé taleuem. Trok keunan bak pintoe moto, tanyong bak aneuk miet, "Apa aneuk?" "Naik, naik," kheun. "Ék moto, ék moto." Mak jih ureueng-ureueng nyoe ka geu-eu idéh, han geujak jak lé. Lôn puah pintoe moto ban dua boh. Lôn tanyong, "Mana naik? Sebelah mana?" Itunyok teuh ukeue bak teumpat mak-mak stadion, lôn cok lôn teungku, lôn peuduek ateueh. Lôn dong keudroe lôn eu-eu. Lôn eu pui peugah puta-puta. Ka hék puta-puta, cukup-cukup ikot. Lôn peutreun, isalam lôn ikheun terima kasih. Singkat haba, singkat cerita. Malam Sabtu ilôn hana lôn pidato. Malam Sabtu ilôn hana pidato. Jareueng that-that pidato. Karena lôn seumeubeuet bak dayah lôn. Lôn seumeubeuet. Nyan ureueng-ureueng tuha inoe ibu-ibu bidan nyan, teumasok ibu bidan nyan, trok bak lôn jak beuet. Ya, trok keunan lheueh trön beuet geupeugah bak lôn, gurèe pun teupeu. Baroe Senin keunan lheueh neupidato, pakon teuma geupeugah lé ibu-ibu bak posyandu cukôp gèt akai Teungku Irwan. Ilôn watèe geupeugah lôn gèt akai keumong boh idông ubé son nyai droe ku. Jareueng ureueng peugah keu lôn gèt akai. Lôn tanyong pakon ibu geupeugah keu lôn gèt akai. Hati aneuk miet jih keunan tinggat. Na goe dong-dong bak moto neupuah pintoe neupeutamong u dalam. Oh, nyang gara-gara nyan ureueng-ureueng inan mandum geupeugah gèt that akai Teungku Irwan. Geupeugah moto-moto keu teungku aneuk-aneuk di geupeuduek dalam. Lôn peugah bak ibu bidan, hai ibu meutuwah. Ilôn jangankan aneuk gobnyan, meuseumak jih geudong-dong seumeubeuet moto lôn, mak-mak kuculok u dalam. Nak hi gèt akai kulom. Ilôn mi teuingat lôn ata bunoe pang ulèe amai. Gaséh keu gob, gaséh keu lagèe tagaséh keu mi meutuwah. Meunyoe aneuk tanyoe jak gusuk-gusuk moto gob, mupo moto mi peureumeun han na weueh neuh. Hai mi kaya sigoe-goe sa. Kaya sigoe-goe sapo. Nyoe bukon. Barokon soe paleng kaya di Tipin Banja nyoe, uroe nyoe nyoe gobnyan lom. Kon, setiap masa ada orangnya. Setiap orang ada masa. Setiap masa ada tokohnya. Setiap tokoh ada masa. Na ureueng ipeugah lé ureueng, nyan kaya jih nyan trok tujoh keuturonan habéh. Dudoe na taeu keuturonan nyan payah tron lam blang jih. Katanya bak keuturonan, "Hai, peugah lé awak nyoe pak nèk ka habéh harta, sampai tujoh keuturonan habéh." Itu jih lôn keuturonan keulapan. Ha, bak jih habéh. Tiga kata kaya nyan nangku. Watèe kaya bèk sombong. Watèe sehat bèk angkuh. Ibadat beulo. Keupeue teulah ureueng nan teusoe mi? Nyoe keu peunutôp lôn peugah. Teulah ureueng udép. Pajan teulah ureueng udép mi meutuwah? Teulah kaya watèe gasien, teulah muda watèe tuha, teulah sehat watèe sakét, teulah ureueng udép watèe ureueng-ureueng maté mi meutuwah mandum hawa geujak deungoe dakwah lagèe droeneuh. Ureueng maté teungku mandum hawa geujak deungoe beuet. Ureueng maté hawa jamaah, hawa silaturahmi, saweue nyoe saweue jéh. Nyan mandum-mandum teungku geurindu-rindu lé ureueng ka maté. Itanyoe ureueng-ureueng udép nyoe teungku lagèe-lagèe biasa mantong. Nyang keujeuet teungoh udeb Teungku lagée kheun Allah lam Quran, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Kheun ureuëng ka maté, "Ya Allah, neupeutanggoh hai maté lôn siat. Bék ilée neupeumaté lôn Allah." Geutanyong lé Allah, "Keupeue keuh?" "Fa asaddaqa, lôn neuk meuseudeukah. Wa akum minas salihin, dan lôn nak jeuet keu ureuëng sa." Peue buet ureuëng saleh mi? Duek keudai kupi. Jak. Jak buet nyang lagée droeneuh. Jak dakwah, tawu seurara, tawu silaturahmi, nyan buet-buet ureuëng saleh, mi meutuwah. Teuma nyang ka-ka maté na geupeuudeb lom keulayi lé Allah. Nyang keujeuet teungoh udeb lagée peurumoh Nabi, Aisyah, geuyue tagun kuah, geuyue peuleubeh. Geutanyong Nabi, "Tagun kuah peuleubeh Aisyah?" Geuseuôt lé Aisyah, "Keupeue leubeh Rasulullah, tanyoe dua di rumoh?" "Kon, lôn yue peuleubeh, cok saboh cupé, jak intat u rumoh syedara blaih deh, geuyue meuseudeukah." Nyang toe-toe rumoh. Idong meunan cit mak nyang sôk jilbab pink. Tagun singoh beuleu kuah, nak jok keu mak nyang sôk jilbab warna mirah. Idong mi jilbab mirah, singoh tagun cit, saboh cupé neucok, nak intat keu mi nyang sôk jilbab nyang likot droeneuh. Idong mi jilbab itam, cupé gobnyan neupulang. Ai meunoe kon gobnyan neupeugah nyoe, ai. Keu contoh, sabab na ureuëng meunan, bék an keubalah intat kuah, cupé tanyoe hana geuteupeue. Tanyoe udeb beumeunan-meunan, Teungku. Bék watée maté teuh. Laksana kata peribahasa, asam kandis, asam gulugur, ketiga asam seriang-riang, menangis mayat di pintu kubur, teringat badan tidak sembahyang. Alah hai ujeuen bék ka troh dilée, sibijéh padé gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bék maté dilée, seumbahyang limong gohlom lôn qadha. Takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté suwa. Leubeh lom teumakot di dalam uruek, hana soe tulông malaikat siksa. Keumang seulanga duroh bak tangke, keumang padé óh watée seunja. Udeb lam donya bék meulaloe lé, ingat keu maté geutanyoe rasa. Yoh göt paksa laboh pukat, tanda kilat eungkot maté. Yoh göt teuga tajak hareukat ta ibadat yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bék sampoe méh moh óh akhé masa. Paléh raja neuboh keurajeuen, paléh ureuëng diboh bansa, paléh utôh neuboh seunipat, paléh teungku neuboh kitab. Adat mukoh rubong, huköm mukoh purih. Adat jeuet beurangkaho takong, huköm han jeuet beurangkaho takih. Tinggai maksiet seukalian nyang peurtama, menyesali buet nyang teulah lalu, titah dan beujanji han meuriwang lé seulama umu. Kheun ngon lidah até gundah dit kutika, suntok sabe tarok ie mata. Peuna hak gob di ateueh gata pulang beusigra, meuáh talakée meunyoe han ék tabu hareuga. Rampak han bagoe, bungöng teuseubeh, bacut meudaleh meukareueng dua. Yoh watée gasien sayang leupah meuleubeh, ka laén daleh óh watée ka kaya. Lôn ék bunoe gohlom siteungoh 10. Limong minét teuk ka paih poh 12, ka paih 2 jeuem, bék lé mi meutuwah, nan thée-thée. Nan thée-thée. Berarti ureuëng pungo. Ureuëng pungo ka hana geuthée-thée sapeue nyan. Hinoe geubeudôh geujak ngon tapak ka trok lé seumui. Idong bék jeuet lagée ureuëng nyan. Beuna neuthée. Oh, mi meutuwah, meunan keuh udeb mi. Allah geupeugah tanyoe udeb kon geuyue mita péng uroe malam beungoh seupôt, óh lheueh nyan maté. Kon. Lôn ulang sigoe teuk, Allah geupeugah tanyoe kon geuyue udeb mita raseuki uroe malam beungoh maté, seupôt maté teuh. Mita péng tok maté lé nyan, kon nyan tujuan geupeugah. Teuma teungku hana peureulée péng, péng peureulée. Mita ju péng watée trok leuhô beudôh jak seumayang. Óh lheueh nyan beudôh mita péng lom, asa seumayang, óh lheueh nyan woe meu'en ngon aneuk, peubuet Quran-Quran aneuk, lét-lét peurumoh. Nyang mungken lét. Meugreb ibadat, lheueh meugreb, jamaah meugreb, jamaah isya, na beuet taék beuet, malam taduek siat bak-bak nyang mungken. Óh lheueh nyan taistirahat bupah, beudôh suboh bak awai, teungoh malam beuna dua rakaat tahajud, suboh sunat fajar sigohlom trok suboh. Óh lheueh nyan beuna suboh-suboh, óh lheueh nyan jamaah meuratéb-ratéb siat, óh lheueh nyan barô teubiet mita raseuki lom, cari nikmat karunia Allah seuluas langit dan bumi. Artinya putra, Allah geuutamakan akhirat, barô bék udeb uroe malam cula calo, cit tok mita péng, cit tok mita raseuki, óh lheueh nyan maté, mandum peue nyang tamita icok lé gob. Nyoe meunan tujuan udeb mi meutuwah. Fitri. Nyoe meunan tujuan udeb. Ka beutôi lagée Fitri, atau cuma lé jih. Mi meutuwah, Meunan kheueh tujuan udeb. Karena Allah geupeugah geutanyoe, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'bu-," Tidaklah Lôn jadikan jin dan manusia semata-mata untuk ibadah. Péng nyan ibadat cit, watée taniet keu aneuk peurumoh teuh. Namun lam segi-segi mita péng, bék tuwoe geutanyoe ibadat keu Allah. Meuna tabeuet mi meutuwah nak beutôi ibadat. Meuna tameurunoe mi nak beutôi doa seumayang, nak beutôi tueng ie seumayang. Beutaturi toh nyoe toh jéh, toh jéh toh nyoe. Beubeutôi-beutôi tatuoh nyoe tatuoh jéh, peusuci pulan, peusuci pulen. Keupeue mak meutuwah? Na ibadat sah. Meunyoe tan ileumé peungeutahuan mi meutuwah, ubena ibadat akan sia-sia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, Droeneuh ya Allah Tuhan kamoe, kamoe lamiet nyang hina dina. Neupeuamphon ya Allah desya-desya mak ngon ayah kamoe. Neupeumulia ya Allah dua droe ureuëng syik kamoe. Bah bak mata donya ureuëng nyan hina, namun bék hina bak pandangan Droeneuh Rabbi. Seukira jih kon kareuna ilah daya useuha ureuëng nyan dua, seucara adat han mungken kamoe lagée nyoe rupa. Ya Allah, ya Rahman, neusayang mak kamoe lagée sayang nyang ka lheueh neubi keupada kamoe. Neugaséh, ya Allah, mak kamoe lagée gaséh nyang ka lheueh neujok keupada kamoe. Ya Allah, ya Rahman, neubalah jasa ayah-ayah kamoe lagée jasa nyang ka lheueh neubi keupada kamoe. Hana pat laén, ya Allah, lôn meugadée. Hana pat laén, ya Allah, lôn meulakée. Droeneuh Tuhan lôn, lôn lamiet neuh nyang hina dina. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, neupeuamphon, ya Allah, desya-desya mak ngon ayah kamoe. Jasa mak kamoe neubalah. Sikureueng buleuen neukandong kamoe, 2 thon neubi susu kamoe. Hantom peureunah lé mak kamoe neulakée upah dan biaya hingga kamoe ka dewasa. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyul, ya Qayyum, Anta Rabbi, asma' du'ana. Hana pat laén, ya Allah, lôn meugadée, hana pat laén, ya Allah, lôn meulakée. Droeneuh Tuhan lôn, lôn lamiet neuh nyang hina dina. Neupeuamphon, ya Allah, desya-desya ureuëng syik kamoe. Neupeumulia mak ayah kamoe, neubi, ya Allah, maté lam keuadaan husnul khatimah. Ureuëng syik kamoe nyang ka hana lé, ya Allah, neubi beuluwah kubu. Neubi nikmat seupanjang kubu, bék neuazeueb, ya Allah. Andai kata malam nyoe ureuëng syik kamoe nyang ka hana lé teungoh neusukrut, teungoh neuazeueb, digrôp lé bumoe, meusapat teulô rusok wie ngon neun. Neupeujareueng, ya Allah, di antara keudua lambong mereka. Nyan mak kamoe, ya Allah. Nyan ayah kamoe, ya Allah. Ureuëng nyan le that jasa keupada kamoe. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Hayyul, ya Qayyum, Anta Rabbi, asma' du'ana. Neupeuamphon, ya Allah, desya-desya gurée-gurée kamoe. Neupeuluwah, ya Allah, kubu gurée-gurée kamoe nyang ka hana lé. Neubi, ya Allah, beuridha Gobnyan keu kamoe. Beubeureukat, ya Allah, iéleumé kamoe. Neupeuamphon desya-desya kamoe. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum waghsilhum bil ma'i wal thalji wal barad. Wa naqqihim minal khataya kama yunaqqa thawbul abyadu minad danas. Wa abdilhum daran khairan min darihim, wa ahlan khairan min ahlihim, wa zawjan khairan min zawjihim, wa qihim fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma ajirna wa iyyahum minan nar. Allahumma ajirna wa iyyahum min azabin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Leubeh kureueng mak meutuwah 2 jeuem leubeh lôn tuan dong bahasa teupeh. Lôn yakin pasti na. Sigoe teuk lôn tuan lakée meu'ah, terima kasih di atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Usikum binafsi bitaqwallah fi sabilil haq. Wallahu ma'akum aina ma kuntum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.